Hey, gooden Owent, aula. Woo jeit et vondoag? Hey, ekj well vondoag een Video oppmoaken. Nich bloos een Video oppmoaken, wiels nu hab ekj mol wada een Video oppjemoakt. Dit es opp iernst opp mien Hoat un ekj wudd daut jleichen, wan du daut kust vondoag opp iernst noch horchen, waut ekj sajen deed. Dit haft mie aul lang opp mien Hoat jeläajen un ekj hab aul lang jefroacht, aus ekj mol sull een Video oppmoaken von dit. Un vondoag, like, es et Tiet, soo waut wie Menschen motten woaren oppwaken, waut mau gaunz Dietsch mott, waut eene Erwakjunk passieren, waut doa mea Läwen woat sennen. Weetst du, doa sent vea Dinja, wua wie sent kjlieekja jeworden aus Gott. Doa hab ekj de latste Tiet sea schwoa met jehaut un ekj well die von dee vea Dinja vondoag vetalen. Woo Menschen vondoag denkjen doonen, dee jleewen, see sent kjlieekja jeworden aus Gott. Daut gaunz ieeschte Dinkj es, daut sajcht, de Bibel sajcht, got un prädicht daut Evangelium en de gaunze Welt. Un wie sajen opp eemol haustich, wie motten bloos daut von buten. Wie motten daut von buten bewiesen, waut wie Christen sent. Ekj hab daut jehieet, woo Menschen daut sajen, wie motten daut von buten bloos bewiesen, waut wie Christen sent. Un de Bibel rät von, wie sellen dit Mul brucken, om daut Evangelium rutbrinjen. Dit Mul saul jebrukt woaren. Soo, wie sellen gonen prädjen, wie sellen gonen de Menschen daut sajen, waut doa Läwen es. Wie sellen Menschen gonen sajen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Daut es daut gaunz ieeschte. Daut tweede es, de Bibel rät von, wie sellen gonen Henj opplajen un bäden fa de Menschen, waut dee woaren jeheelt woaren. Dit es daut tweede Dinkj. Menschen sajen, no, wie woaren nich soo stolt. Wie woaren leewa, wie woaren bloos tus sennen un wie woaren tus bäden fa de Menschen. Prädjasch woaren nich mea doonen. Wie woaren bloos tus bliewen bäden, ooda wie woaren en de Kjoakj bloos bäden fa dee. Wie woaren nich hanfoaren un bäden. Un de Bibel sajcht, wie sellen Henj opplajen un de Menschen salwen, soo waut dee woaren jeheelt woaren. Okay? Un daut woat vondoag nich mea jeprädicht un nich mea passieren daut, wan wie Menschen jleewen daut nich. Un wie jleewen, wie sent kjlieekja jeworden aus Gott, wie woaren daut aundasch doonen. Daut es daut tweede Dinkj. Daut dredde Dinkj es, de Bibel sajcht, doa sent beese Jeista en de Welt. Un Efeesa sajcht, daut wie haben nich jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista, waut doa en de Welt sent. Un dee sent doa un soo. Un daut dredde Dinkj, waut et es, wie jleewen, wie sent kjlieekja jeworden, wie woaren nich mea beese Jeista utdriewen. De Bibel sajcht, wan wie kjikjen en Markus 16, doa sajcht et, dit woat uttieekjnen ut dee, waut doa jleewen doonen. Dee woaren beese Jeista utdriewen. Dee woaren opp Schlangen un waut dee nich bodren. Aul dise Dinja, daut woat passieren. Oba wie jleewen opp eemol, wie sent kjlieekja jeworden, wie jleewen daut nich mea, waut de beese Jeista sent. Soo, wie woaren nu bloos prädjen, ooda wie woaren bloos gonen to de Menschen räden, veleicht, soo, en de Kjoakj, nich gonen no to de Menschen, besied prädjen. Wie woaren bloos en de Kjoakj aum Kaunzel woaren prädjen, dan woaren de Menschen uk frie woaren. Weetst du waut, de Bibel sajcht nich, wie sellen beese Jeista rutprädjen. Daut sajcht, wie sellen dee rutdriewen. Un rutdriewen, daut meent, wie motten de authority nämen, de Krauft, waut Gott ons jejäft haft. Wie motten met dee Krauft doa nenn gonen, waut dee woaren rutgonen. Kjenn jie hieren, waut daut meent, driewen, rutdriewen? Daut meent, dee woaren doa faust bennen sennen, dee woaren nich rut wellen. Dee sent doa faust, wie seenen daut emma wada, wan Jesus aun Menschen aunjinkj, dee schrieen un deeden, dee wisten sikj meist nich Rot. Wuarom? Wiels de beese Jeista wieren doa faust bennen. Soo sent dee vondoag mank de Dietsche, daut soo sea voll, daut es aula schwoat, soo voll es daut, oba wie prädjen daut nich mea, wie läwen daut nich mea un wie jleewen daut nich mea, waut daut passieren deit. Un daut es wuarom doa vondoag soo sea väl Menschen strugglen doonen. Wan Menschen foaken supen doonen ooda irjentwaut, daut es veleicht von de generational sin, waut doa bennen es, von mearere Generationen ea aul, wua de beese Jeista sikj haben faustjesat un sent doa bennen jebläwen. Un wie schaufen met dän sien Supen, enne Städ wie schaufen met dän sien Jeista, waut dee bennen en sikj haft. Soo, wie wellen mol lieren, nom Jeist horchen. Wie wellen mol lieren, waut de Bibel sajcht. Wan de Bibel sajcht, dee haben beese Jeista, wan dee sajcht, wie sellen dee rutdriewen, dan woa wie nich waut aundret doonen, dan woa wie nich kjlieekja sennen. Dit es daut dredde Dinkj. Un daut vieede Dinkj, wua ekj well von räden, de Bibel sajcht, jleew un jedeept woaren. Wäa aum Gloowen jedeept woat, dee woat seelich woaren, sajcht daut. Un daut jleew wie nich mea. Weetst du waut, wie haben väl Angst, de Woarheit räden un de Woarheit doonen, enne Städ daut gonen sajen, wie haben Angst, oh jo, waut ekj well sajen, wie haben Angst fa Menschen aus fa Gott. Wan Gott waut jesajcht haft, dan saj wie, well, jo, de Bibel sajcht ons dit, oba dan woaren Menschen ons nich jlikjen. Dan woaren Menschen veleicht sikj von ons wajchdreien, dee woaren nich mea en onse Kjoakj komen. Weetst du waut? Daut es de Läajes von Satan un Satan auleen. Daut es waut et es. Wie haben väl Angst, waut onse Kjoakj woat opp eemol weinja woaren, aus de Städ, waut de Himmel woat mea woaren. Ons es daut krakjt endoont, wan de Himmel nich woaren Menschen hankomen. Soo lang aus wie woaren Menschen opp onse Sied haben un onse Kjoakj woat voll Menschen sennen. Weetst du waut? Ekj sie koppvoll von dit, emma wada un emma wada un emma wada hieren, wua Menschen mie dit aunräden doonen un dee haben Angst, waut woaren Menschen sajen, waut woaren Menschen sajen. Daut es de Doont, waut waut Menschen sajen, waut haft Gott jesajcht, un waut Gott jesajcht haft, daut es Woarheit. Un mie fält nich noch mea aus waut Gott jesajcht haft. Wan du sajchst, ekj sull leewa no Menschen horchen aus no Gott, dan froag die selfst, wäm du mea woascht ieren. Ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Un dan waut du sajen deist, ekj well dän Harn deenen. Soo, ekj hop, dit woat die Krauft jäwen, en dise vea Dinja gonen utläwen. Un dit es wuarom Kjoakjen vondoag fighten doonen, because wie haben daut schwoa met ons Omzich, enne Städ wie daut doonen, waut Gott von ons well haben. Wie haben daut schwoa met ons, wua wie jleewen, wie sent kjlieekja jeworden aus waut Gott es. Wan Gott sajcht dise Dinja, dan jleew wie, wie haben een bätret Rezept. Wie woaren daut Rezept nogonen, waut Menschen nu aul haben fa een poa hundat Joa jepracticed, waut dan bloos sest nuscht jeft aus Jagd, Jagd, Jagd un Strieden un Strieden, daut es waut vondoag passieren deit. Meist aulawäajen, daut es waut eena hieet. Un wan wie dise vea Dinja mol practicen, un wan wie seenen, waut de Kjoakj dan woat schaufen, dan woa wie opp eemol ons Fokus aun Jesus haben. Un wan wie ons Fokus aun Jesus haben, dan woat bruck ons sest nuscht aus Jesus un Jesus auleen. Gott es Säajen met junt un kjamft verwoats un denkjt doaraun, Gott, dee es rajcht. Un Menschen sent nich emma rajcht.